Barakallahu fikum hinge dangoommo na ledonke keeshshe barakallahu fikum na Maganu duuchuri manchi beetto hagiirsiisesi ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun konninni assie Maganuna kageeshshinni hagiirsiisie Maganuna mayraati Allaha'yara sabbara hoogeemmohu yiino Umarul Faaruqi radiyallahu anhu wa ardaa Urwatu binu Zubayr min a'laami taabi'iin quti'at rijlu Urwatu binu Zubayr yinanni manchi taabi'ahona lekkasi murantinosi yaate. Konnira mayyii lawi'ne rafa'a rijlahu maqxuu'atan yaquul alhamdulillah lekkasi ta'inota gotti asse kae mayyee Magano'ya galatu ateho maa mashaytuha ilal ma'siya hatta quti'at Ta'a geeshsha mitto barrano Maganu hoolinorichira, Maganu hoolino ma'asiyira, Maganu hoolino cubbira harummokkinni lekka'ya ta'ino. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin yino yaate. Falamma kaana min al-ghad maata waladuhu Muhammad. Lekkasi teyo gede ta'ino. Ga'a gede beettisi Muhammad yinannihu rey baisi. Wa huwa ahabbu abnaa'ihi ilayhi wa kaana shaabban Faja'ahu al-khabaru bi mawtihi, hakkuyi gedensaanni beettisi reenna, beettisi dancha xaalla goronsha shaqqado ikke hee're reyinosi, hakku beettisi reyanno woyite, beettisi reyora no mayyii dange ka'ne kullayisi woyite, Alhamdulillah, Alhamdulillah yii galatu Maganuyho yee kaenti Maganosi galati. Ta'ajjaba an-naasu anhu fayas'aluunah, hakkuyi gedensaanni mannu isinni taarike assi're kaeentinni xa'misi. Mayyee xa'misi? Qaala kaana lii Qaala kaana lii arba'atu axraafin fa akhadha minhu xarfan wa abqaa lii thalaatha kayfa laa ahmaduh Maganu shoole sina kalaqinoe anerana lekka'ya lekka lamenta anga lamenta shoole kalaqinoe giddonni mitto sinalla adhinoena sasu gate nooe hiittooti Allaha'yara galateemmokkihu yii subhaanahu wa ta'aala Wa kaana lii sab'atun minal walad Lamala ooso nooe. Wa akhadahu Allahu waahidan, lamalu giddo Allah subhaanahu wa ta'aala mitticho calla adhino. Abqaa lii sitta, lee gatisinoe anera lewu nooe, alhamdulillah, kayfa laa ahmadu, hiittooti Magano'ya galateemmokkihu? Thumma qaala, hakkuyi gedensaannino lede yii, wa aafaanii fii maa madaa min hayaati, sa'u yanna giddo jawa yanna fayyimmate keeshshoommo, aafiya Allah eennae keeshshoommo, hagiirre Allah eennae keeshshoommo. Thumma ibtalaanii al-yawma, Fabima tarawun, Tewo kayinni kuni affinayirichinni Allaha fataninoe lekka'ya murena, afala ahmuduhu ala dhalik, Konnira Magano'ya digalateemmo ani? Kageeshshi yanna, kageeshshi yanna qawaaxxote keeshshiishinoe mancho tewo hiitto ikke kaeentinni galata, Magano hiitto ikke kaeentinni tewo galata hoogeemmosi? Yaa Urwat ibn Zubayr radiyallahu anhu. Al awlaadu hijaabun minan naar, Shiimmaaddu heedhe reyituha ikkiro qaaqquullu maa ikkitawo? Ga'a manchi beettira annahonna amate rayi girdo ikkitawo, jahannamete girdo ikkitawo. Khaxaba Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama zaata yawmin, mitto barra Maganu soqqamaasinchi seejjanni nisaa al-ansaari faqaala lahunna, meentu ansaaraatuiha Madiinate meento seejjanni. Coyi'rino. Hattini kayi seejjote ayera ikka hasiissaaseyya? Tenne yannankera muslimu meentira ikka noose. Mayyee lawi'ne? La laa yamuutu li ahadikunna thalathatun min alwalad fatahtasibuhum illaa dakhalatil janna. Mittu manchi mittu qaaqqi ilteehu giddoyi reennase Yaa sasu qaaqqi, sasu qaaqqi iltinohu giddoyi reennase, hakkoye kayinni sabbarte Maganoho hexxite sabbartinota ikkituha ikkiro jannate e'ukkinni digattanno horonta yii Maganu soqqamaasinchi. Giddo noo meenti giddonni mitte meyaatu faqaalat imra'atun minhunna ithnataani yaa Rasuulallah lamu reeseno afidhaa yaa Maganu soqqamaasincho lamu reerono afidhaa yaa Maganu soqqamaasincho yitu woyte mayyii faqaala Rasuulu sallallahu alayhi wasallam wa ithnataani lamu reerono afidhaa yee kaeentinni coyi'ri yaate barakallahu fikum na konnira hattono ninke yanna meentino annu reyaannose ama reetawose roduu reyaannose sabbar hasiissawo hattono xa rasuuli rosiisinte gede qaaqquullu reyaanno woyte Qaaqquullu reyaanno woyte may hasiisaayya? Sabri hasiissawo. Allahara hassaaphine, Allahara hexxine ga'a kaote barra giirate girdo ikkitawo gede hexxa hasiissawo, sabbara hasiissawo. Sabre ba'a horontanni dihasiissawo. Muslima ikkitewo mayiti ani bao yaa dihasiissawo, ani reyo yaa dihasiissawo, ane haaroe yaa dihasiissawo. Afoose sabbarte ka'eentinni Magano huucci'ra hasiissanno insha Allah barakallahu fiikum sabiri assa hasiissanno. وفي حديث آخر كما رواه أبو هريرة قال أتت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم mittu hadiisi Abu Hurayra odeessinohu giddo mitte mancho Maganu soqqamaasinchi widira higge dagge daggino yawo bisabiyyin laha qaaqqo cu'midhe daggino shiima faqaalat yaa nabiyallah yaa Maganu soqqamaasincho yite ka'e Maganu soqqamaasincho xa'mitino mayite udu Allaha lii falaqad dafantu thalatha Konni qaaqqi'yara, togo assite hanqafidhe, konni qaaqqi'yara Magano huuccie hanni umresi seeddaho gede sase qaaqquulle isira albaanni waa'moommana yitanno. Ta'ajjaba Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Konnira Maganu soqqamaasinchi taarike assi're kaeentinni daye kae mayyii? Qaala dafanti thalaatha, sase waa'mootta yiiseta mayitu? Qaalat na'am, ee yituta, qaala laqad ihtadarti hidaaran shadiidan minan naar, halaalintanni ati girdo girdiroottawe jahannameeta, jahannamete girdo girdiroottawe halaalintanni jannataho hexxattata ikkoottawe, jahannamete horontanni huxxiroottawe huxxa jahannamete huxxu huxxaminohe baqqa ati jannatu yiteeno yaate Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Mittu kayinni jawa geeshsha Taarike ikkanno coye, Maganu soqqamaasinchi yannara sahaabu giddonni mitte meyati loossino khayre, mitte meyati loossino danchumma seekkine ka'neentinni la'neemmo. Baarakallahu fiikum. Min arwa'i sabri fi taariikh, taarike ikkitino sabreeti tini. Tini cinca kayinni jawa geeshsha taarike ikkitino cincaati. Wa an Anasin radiyallahu anhu qaal, kaana ibnu li Abi Xalha, Abi Xalha galte assitino coyeeti. Isira mittu qaaqqi noosi yaa Rasuul alayhi salaatu wassalaam odeessino hadiisi giddonni. Anhu yashtaki fakharaja Abu Xalha hakku qaaqqi dhiwamino. Dhiwame hee'reenna Abu Xalha mininni gobbara hige fula. Fule hari gedensaanni faqubida assabiyyu qaaqqu reyi. Isi gobbara fulita qaaqqu reyi. Faqaalat Ummu Suleym galtesi Ummu Suleym yinanniti mayitu? Li-ahlihaa, minise mannira mayitu, Laa tuhaddithuu Abaa Xalha bi-annahu hattaa akuuna ana uhaddithuh, konne coye Abuu Xalhara odeessitinoonte, ani umi'ya afii'yanni odeessammasi geeshsha, qaaqqu reyo ani kulammasi geeshsha mittuno kultinoonte yite qoropho uyitu mini mannira. Falammaa raja'a Abuu Xalha, Abuu Xalha gedensaa minira higaa woyite, qaala, qaala maa fa'ala ibni, qaaqqi'ya hiittooti, woyyano? Hiittooti qaaqqu woyyate? yee kae xa'mi. Xa'mi woyte mayitu? Qaalat, huwa askana maa kaan. Hayi wona noowiinni woyyate danchaho. Qiidiyoosi goxino, danchaho yitu. Hakko yite ka'u gedensaanni, faqarrabat ilayhi al-ashaa'a fata'ashsha, sagale hashshite abbitusi iraate, iraatesi danchu garinni iti. Thumma tasanna'at lahu ahsana maa kaana tasanna'u qabla dhaalika, konni albaanni biiffaasinkunni roore biiffe dancha gede uddidhe xaa yannara maati yinanni addi addire riqqinayre gedeeti yaate dancha gede ikkite bashsho biiffaahunni roore biiffe biddite daggusi yaa. Fawaqa'a biha thumma qaalat hakku gedensaanni Abu Xalaha labbaahu mayatewiinni hasi'raare hasi're aanise adhi yaate. Yaano ise ledo Hashsha goxinowa dancha Maganu hajajinore loosi yaate. Thumma qaalat, hakkuyi gedensaanni yitusi, layinki barra, Yaa Abaa Xalha, Yaa Abu Xalha yite woshshitusi. Ara'ayta law anna qawman aaruu caariyatahum ahla baytin faxalabuu caariyatahum alahum an yamna'uuhum? Qaala, Laa. Yaa Abu Xalha, mittu manni mittu manniwiinni mitte Ergire mittoricho adhiha ikkiro, hakkoye ergirinoricho qola, qola argirinoricho, mittoricho argirinoricho adhe hattee arge qola isi aana gidde ikkitaasinso di''ikkitaosi yite xa'mitu. Gidde ikkitaasi qola giddete yii. Qaalat yitu ya, Fahtasib ibnak, maayina qaaqqokki sabbarita, cincita, Maganuyiwa hexxi. Maayye isi ninkera erga Maganu argisionke argeetina, argesi kayi Maganu adheyona cinci. Maahoyye yitaa woyte, makka woyte mayyee Abu Xalha, Faghadaba thumma qaala taraktini hatta idha talaxxakhtu. Halaalintae ane agurittae sammite laittae qaaqqi'ya ree hee'reennanni ate ledo karsiisamanna sammite laittae yiiti hanqiya. Thumma akhbartini bi ibni, hakkuyi gedensaanni itim qaaqi'ya reyo kulatta yoanto ikkanna la'e esammit. Na hakka woyte eroortiyo yaate sabre Ise roortino yaate isinni subhaanahu wa ta'aala. Fanxalaqa hatta ataa rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Hakkuyi gedensaanni Maganu soqqamaasinchiwa mari Abu Xalaha. Fa akhbarahu bimaa kaan. Ikkinore baala odeessisi Maganu soqqamaasinchira. Hakkuyi gedensaanni Maganu soqqamaasinchi mayyeeya? Baarakallahu fi laylatikumaa. Halaalintanni hashsha galtinita galte Maganu baraka asso'ne. Galte'ne giddo danchuri heero'ne yee kaeentinni atootenna danchumma huucci'rinonsa yaate Abu Xalaha. Fahamalat fawaladat ghulaaman thumma hannakahu Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam. Hakkuyi gedensaanni qaaqqo labbaaha ilte ka'uta Rasuuli iltiniha ikkiro qaaqqi'ne kuni ilamiro anewa haadhine abbe yiinonsa. Hakkoye qaaqqo qaaqqu ilami gedensaanni haadhe Rasuuliwa massita. Rasuuliwa massitu gedensaanni Rasuuli hakkoye qaaqqo timira afiisinni corqe hakkoye qaaqqo dhangee yaate afiisira timira rige hakkoye qaaqqo Rasuuli dhangee hakkuyi gedensaanni mayi wasammaahu Abdallah hakkuyi gedensaanni su'masino Abdallahi yee woshshiyosi yaate subhaanahu wa ta'ala. Hakkuyira qaala ibnu Uyayna ma yaanno faqaala rajulu min al-ansaar ansaarunni ikkinohu mittu manchi yiinoe yaw fara'aytu tis'ata awlaadin kulluhum qad qara'u al-qur'aana ya'ni awlaadi Abdillahi al-mawluud Honsu qaaqquulli ilante hakkuyi Abdillahira baalunku Qur'aana haffazze baalunku aalime ikkite haafiza ikkitinore afoommo hakkuyi Abdallahi ilamihu ooso yee kaeentinni Maganu soqqamaasinchi Uyayna odeessino yaate baarakallahu fiikum. Na konnira mayi hasiisaa yaa cinca hasiissaa. Cinca hasiissaonke aananke dayinorira reyotenni dayinohura xa kuni la'e manchu Magano ammantewoti galtesenni imaana roortewoti baalunku galte Maganu hattoota assonkena iso umosi seejjitawota ikkiteyo baalunku galte Allaha hattoota assonke na baarakallahu fiikum xa kayinni dagganno lamalara Xaandammo geeshsha kheyru Allahahu ledo'ne ikko macciishshinoommore loosano hasiinseemmore Maganu assonke. Wasalillahumma wasallim wabarik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.